Ŋa̱c jɛ wä the only person ni Riek Machar yɛ pär wec. The only two people ti la ŋa̱c kɛ jɛ wä Riek ti kɔn thi̱n wala kɔn Nuɔri. Mäni Junub kɛɛliw bä ko cɛ lɛ la riɛkdan kɔn kärɔ̱dan. Ɛ duŋ 1991. Then bi lä Makɔl kɛnɛ ɣän lani every year. Bi nɛ warɛgak bi nɛ ka̱m raar. Ko 1991 was a turning point kä South Sudan. A cäŋ cɛ Ja̱a̱ŋ wä unite against kɔn Nuɔri. 1991 ciɛ yɛn dhɔl kɔn dɔ̱ŋ tämɛ wi̱i̱ yɛn ɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ ɣöö bäth nyic na kɛ Ja̱a̱ŋ. Lakin min tɛɛr na kɛ Ja̱a̱ŋ kɛ jɛ läŋu ri̱wdun ti ŋuan dɔ̱ŋ ci yɛn ɛ ŋäc. Of course, you've been standing kä li̱w yɛn ci tha̱a̱ŋkun tämɛ. Cikɛ töl jäl kɛ dɔɔr cikɛ bä päl kä Europe because of 1991. Dɔ̱ŋ ci yɛn a ŋäc. Ci yɛn dhɔl kɔn te kä Europe. Mi la guay kɛ nɛy kɛ na kɔn a dhɛ luŋni ɛ ɣöö mi cual ɛ cause, ci ɣän mi cual ɛ cause. Min tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r, a la tuk kä duɔ̱ɔ̱r. A jɛn kɛɛl mi la guay kɛ na dhɛ lɔŋ. Ko ji̱ ram mi wä käm ni wi̱c kä duɔ̱ɔ̱r. Kä päli mɛ tuɔɔk jɛ päli cause dɛ. Ji̱n ram ɔ ti kɛ problem. Min ca luäŋ ni riɛw mɔ te kä South Sudan ɛn tämɛ a ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan ca waŋdiɛn ca kum. Ca waŋdiɛn kum kä cause. A ɣöö ŋu jak Nuɔ̱ɔ̱r kä ɣöö bɛ cuuc. Ci Nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan ca bɛ käp däärä, a jɛn nan kualɛ use ca duɔ̱ɔ̱r ca bɛ käp däärä kɛn. Min ca luäŋ ni problem nan tekɛ kɔn kä South Sudan kɛ ɣöö ba resolve. Duŋ mi ci Nuɔ̱ɔ̱rä ŋa̱c ɣöö Ja̱ŋ ni kɛ 1991 ni kä Abel Alier dee wä back a little bit kä kam Abel Alier kɛnɛ Gatkuoth Gual kɛ Gai Tut. Kamdiɛn kɛnɛ Gäräŋ a then dee cu ben kä 1991 kɛ kam Riek Machar kɛnɛ Gäräŋ. Dee yɛ ŋa̱c ɣöö back then Nuɔ̱ɔ̱r ŋot a bumɛ. But from 1991 then ci Ja̱ŋ cɛ rɔɔdɛ bi jiɛ kuɛl mi bi rɔɔdɛ unite kɛ jɛ. Cɛ gat kɛ cɛ kɛ ŋi̱eec dhɔl diaal dee ci wä duel gɔrä ti kɔn kulɛ lät ɛn tämɛ ti kulɛ agɛ mɛn kä Jubɛ. A ɣöö ŋa lɛ riɛkdiɛn ɛ ŋa̱c go̱o̱c kɛ dɔɔrä ni tämɛ ŋu ba lɛl ɔ. Tin kua wi̱c Nuɔ̱ɔ̱rä kɔn tin kɔn thil ŋut kɔn kualɛ ga̱rä nɛ ba i̱ moc kɛ mäc ciën tämɛ mäc diaal ɛ pay naŋ rɛy lɔɔkä. Ɛ jɛn ɛ cia nɛn kä ŋuɛn min tuël tämɛ kä Bentiu. Nɛy ti kɔn ɛ la̱t kɛ kɛ dhɔl diaal tëë kɔn tëë ca juɔc dɔɔr. Ci mi ca kɔn juɔc dɔɔr ɛn tämɛ. But tämɛ juɔcdan dɔɔr canɛ ɛ jɛn kuanɛ lɛ mi kuanɛ lɛ kui̱ ɛn tämɛ ɣöö instead ɣöö dee kulɛ bi lät ni kɔn ɛ bum ci mɛ canɛ Ja̱ŋ juɔc dɔɔr kɛ duŋ 1991. Ja̱ŋ cɛ wä lät. Na lunyä Ja̱ŋ ɛ jɔw ɛ jɛn ci tekɛ Nuɔ̱ɔ̱r dɔɔrä. Min kuayɛ lɛ remind kɛ jɛ yɛn dhɔl ɛ ɣöö 1991 ɛ jɛn jakɔn kä banɛ te dɔɔrä ɛ jɛn jakɔn kä ɣöö banɛ cuc kɛ cuɔ̱c ɛmɛ. A ɣöö bi cop kä Europe ɛ tämɛ kiɛ ɣöö bi cop kä America kiɛ ɣöö bi cop kä Australia. Instead ɛ ɣöö bi wä nyuur ji̱n bi kula wi̱i̱ South Sudan i̱ tɛn ɛ ci mi nan la nɛnɛ ɛ South Sudan ɛ wecda ɛ South Sudan. No. Go̱o̱r ɣöö ji̱n bi rɔɔdu thiec. Ɛŋu tekɛ ji̱ kä United States? Ɛŋu ci loc kɛ ji̱ kä South Sudan tämɛ mi te wä wei? Ɛŋu cop kɛ ji̱n kä Europe kä ci South Sudan cop? Ɛŋu ci dhɔl kɔn ni ŋuan li̱w kɛ rɛy yiër kä Libya? Ɛŋu li̱w kɛ dhɔl kɔn ni ŋuan kä Bentiu rɛy Fäthä? Ɛŋu li̱w kɛ dhɔl kɔn ni ŋuan kä Pangak rɛy yiër? Ɛŋu li̱w kɛ dhɔl kɔn ni ŋuan rɛy Lɔɔkä? Ɛŋu li̱w kɛ dhɔl kɔn ni ŋuan kä Nathɛr kɛnɛ Maiwut? Why? Kä ci South Sudan cop. Ram mi ciemɛ ta̱a̱mɛ kɔn nɛy ti kɔn kula stick tin kula cuŋ kä cause. Ŋäcnɛ ɛ wä mɛ näk kɔn ɛ duŋ 1991. Bi rɔɔd kulɛ thiec kuɛ la ŋu ci ɛŋu päl Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ ruëëc kɛ jɛ mɔ? Min päl Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ ruëëc kɛ jɛ ɛ lɛ ŋu? Ruac naan i̱ South Sudan, South Sudan ɛ nim. Ji̱n ŋäc yɛ ɣöö nɛnɛ wur mi cual i̱ ɛ ɣöö South Sudan pay bɛ tok gua̱a̱mɛ. Kɛ bo̱o̱th dieu dɔ̱ŋ te ni kɛ gaatkɛ dɔ̱ŋ ka tekɛ wan mɛn tämɛ. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri canɛ exist kɛ how many years kä land nan te kɔn thi̱n. Deri bä käm ni duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱dɛ kui̱ wä kɔn ɛn gua̱a̱r nan canɛ cieŋ thi̱n kɛ thousand of years. Di riɛkdɛ di riɛk kulɛ thuudi. A mi la riɛkdɛ ɛ ɣöö dhɔr mi tɛk kɛ riɛk. Ciën mi la kua 1991 mi la kua celebrate every year ciɛ walɛ mɛ cualɛ yɛ. kɛ kɔr ni̱n da̱a̱m bäkɛl ɛ ŋot ɛ kɛn ni copɛ ɛ ɣöö ɣän a cä lɛl ɛ celebrate ɣän kärɔadä walɛ. Gaat Nuääri banɛ ker nɛy gaat. Banɛ ker nɛy. Kuɛ ji̱n. Mɛ nööŋ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ ideology. Ŋa̱c jɛ gaat Nuääri ti ŋuan ken kɛn understand. Mɛ cual ideology, nään a muɔ̱ɔ̱r, nään a muɔ̱ɔ̱r than anything else. Kɛ ɣöö cäŋ ɛ danɛ ci Riek Machar mëë ca rɔ cuŋ kɛnɛ Lam Akol ca one ideology ca introduce kɛn kä South Sudan, I mean, kä South Sudanese society. And that is South Sudan bɛ dhil cuɔ̱ŋ la wec kärɔadɛ. Ɛ ideology. But cu ram mi ci ja̱ŋ cuɛ kulɛ feel jealous. Ci muɔ̱ɔ̱n tämɛ ja̱ŋ cɛ feel jealous kuɛ South Sudan kuɛ destroy. Kuɛ ŋäc jɛ ja̱ŋ thilɛ history kä South Sudan. Tɛkɛ ca̱t mi la lar kɛ Nuääri nɛnɛ tɛ män, tɛ gat, mi, I mean, män da̱rɛ wi̱i̱ dap kɛ cäŋ kɛl duel wäl. Ci ciek kɛl ci gat dee li̱w walɛ ci ŋut teti, I don't know. And then ca kua gat kɛl quality rɛ kɛn. Ŋäc kɔn diaal ca̱t ɛnɔm. Ram ɛ ci mɔ man gatdä. Cuɛ lar ɣöö gat ba ŋuɔ̱ɔ̱ni däär kɛ ɣöö mëë ci ja̱c kɛ wä jiö. Tämɛ thilɛ kɛ ɣöö ɣän thilɛ ɣöö DNA ni. Ɛn tämɛ thilɛ way out. Ɛn tämɛ gat ba ŋuɔ̱ɔ̱n däär. Ba ram kam kui̱dɛ, ba ram kam kui̱dɛ. Ram ɛ danɛ ci mɔ mɛ ŋäc jɛ ɣöö gat i̱ ciɛ dap jɛn. Kɛ ɣöö go̱r ɣöö bi gat ɛmɛ bɛ li̱w kɛ ɣöö bikɛ juɔk pa̱a̱r kɛnɛ ciek ɛmɛ. Cɛ wee yes, gat ba ŋuɔ̱ɔ̱n däär. Raan human being ba ŋuɔ̱ɔ̱n däär bɛ lɔ tëë wuni. Exactly, jɛn lɛl ja̱ŋ kä South Sudan. Ko ja̱ŋ i̱ jɛ thilɛ history. Bɛ bi käm ni duɔ̱ɔ̱r däär. Ŋuɔ̱ni ɣöö wec nan bɛ destroy. Kɛ kɔn Nuääri tɔ dee ku lar ɣöö ja̱ŋ ka yiëë. Ciɛ ɣöö ka yiëë banɛ rɔ̱dan la̱th kä submission. Ciɛ mɛ canɛ rɔ̱dan submit, banɛ rɔ la̱th kä submission. Ala ɣöö banɛ rɔ kulɛ jakä nɛy ti thil luɔt. Kuanɛ lɛ guɔ̱ɔ̱r ram ɛnan ɛ dee wec. That's not like that. A ɣän ji̱n ram mi biɛ jiɛn tämɛ, ram mi nɛn yɛn tämɛ, share message mɛ kɛ ɣöö ɣän go̱o̱rɛ jɛ kɛ on 28. I believe ɛ ɣöö ɛ Friday mi bi. Mi riɛ guic kä calendar. I believe ɛ ɣöö Friday mi bi. Mi ɛ Friday mi bi. A cä nɛn ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ wa̱a̱ ɣän kärɔaadä bi ruac kɛ duŋ 1991. I believe ɛ ɣöö Friday mi bi. Ɛ jɛn bia on 28. August 28. Ko kɔn garɛ kɔn Nuääri garɛ. Wuni mi cuali history. Ɛ very important than anything else. Riek Machar ma tɛk kä Jubɛ ɛn tämɛ. Ma ku ja̱ŋ yak yamä. Ca yak kɛ ɣöö nɛnɛ tɛk kɛ mi cɛ lɛl kɛ ko̱r Nathɛr. Ca lɛl kua Nuäär kua lɛl la ram mi thil luɔt. Ikɛ ɛ duŋ 1991. And that's a reality. A cäŋ ci Riek Machar cien. Ŋa̱c jɛ ɣöö Riek Machar cɛ kɔn liŋ. Ŋa̱c jɛ, sorry. Ŋa̱c jɛ cɛ kɔn liŋ. Ŋa̱c jɛ cäŋ ci kɔn jiö. Ci ruac mɛ lat mɛ lat ni jɛ nɛ cɛ bi liŋ. To me, that's not the case to me. Kuɔ ŋa̱c jɛ ɣöö tëk, ala tëk Nuäärä, ci tëk Riek Machar. Ŋa̱c jɛ history mi mɔ duŋ Nuäärä. I mean, mi kua attach to Nuäär. Mi tuɔk Riek Machar, cäŋ Riek Machar a ba̱ny piny. Ci mɛ cɛ duŋ 1991, lo̱o̱ ni kɛɛt ɛmɔ. Ram mi ciɛ ɣä, mi ŋa̱c jɛ ɣöö tɛk kɛ impact kä Nuäär society, cɛ dee mɛr päl. No. Ikɛ ɣöö ram ɛ tuɔk jɛ cual Riek Machar in ŋucɛ ilɛt. That's not me. Amäni yɛn i̱ diaal kɔn kuɔn tämɛ Riek Machar ca nyɔ attach to IO. Dɔ̱ŋ di lɛ lim ni ɣöö nɛnɛ i̱ ɣän ikɛ ɣöö ɣän raan ɣöö raan IO i̱ bi IO lɛ jɔl ikɛ lel ɣöö mi 1991 i̱ mi dee celebrate. No. Ko 1991 kɛnɛ IO has nothing to do with each other. IO ci history. But 1991 history. Ko IO ba päl run. Thilɛ history mi bi te jɔɔk IO mi bi ciek kɛ duŋ 1991. No. Unless ni mi kui̱ jɛ wä IO kua create di ni. Lakin 1991 ɛ one of mi ji̱ ram la wä duel gɔ̱rä. Mi ca jiök gɔ̱r essay. A wa essay la tekɛ introduction kɛ three body part. Te mi la wa lar in te wä kɛ climax. Ba wä tekɛ conclusion. Mi ji̱ ram ci wä duel gɔ̱rä. Mi ca jiök gɔ̱r essay. Ba jiök moc kɛ introduction, ba jiök moc kɛ three part, kɛ pla conclusion, but within three part, bɛ tekɛ mi cual climax. Amäni bɛ kulɛ wä conclusion. So kä history of South Sudan, 1991 was a climax. Mi kui̱ lɛ nyuɔth ɣöö, where are we going? Go̱r kɔn wec. Kiɛ ci kɔn go̱r wec mi ba cɔl wecdan kɔn kärɔ̱dan, kɔn Junubin. That was 1991. Lakin IO cɛ bi wä tekɛ mi ciek kɛ nɔmɔ. That's why ji̱n go̱o̱rɛ jɛ ɣöö a ɣän i̱ jiɛn. Ci lon i̱ ɣöö i̱ deri ɛ ram mi ku Riek Machar support ɛ walɛ. I̱ jɛn deri IO din mi cɔal i̱ 1991 i̱ deri ɛ celebrate. No. That's wrong kä ji̱. Mi lar yɛ ɣöö ɣän 1991 i̱ cä bi kɛɛk kɛ ɣöö ɣän i̱ ci ɣän ɛ support te Riek Machar, then you are missing one thing. You are missing one thing. A ɣöö mi kual a go̱o̱rɛ ja̱a̱ŋ a ɣöö ba woc kä ji̱ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi cɔal i̱ history. A ɣöö ba woc kä ji̱ jɛn kulɛ nhɔn tämɛ jɛn kulɛ support. That's why lo̱o̱ ɣöö bi 1991 bi celebrate. Ko ja̱ŋ nɛnɛ kɛ 1991 la la ni jɛ birbir ni. La ŋäc jɛ Nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ. History ni mɛ go̱o̱nɛ ɣöö bi nɛ nyɔk gɔ̱a̱rɛ bɛ dhili mi kuɛ overturn one day. Ni ɛ Gäräŋ te ŋa̱ biɛ kɛ run. Gäräŋ mi lar wä bi wä te mi cɔal New Sudan. Ŋa̱ biɛ kɛ run jani New Sudan. Where is it? I̱ Gäräŋ ɛ father of nation. Nation ŋa? Tekɛ nation mi cɔal New Sudan te mi ŋa̱ kɛ kɔn kä South Sudan. Mi dee Gäräŋ dee la father of South Sudan. Dee ji̱ wini. But mi tɛk ram mi ciɛ lar wä bɛ tekɛ mi cɔal i̱ South Sudan self determination, i̱ bɛ wä tekɛ mi cɔal i̱ South Sudan independent country. That mean ram ɔ ɛ jɛn father of nation. Kä nɔmɔ ŋäc ja̱ŋ ni jɛ. Ŋäc ja̱ŋ ni jɛ. Tɛkɛ video nyin animal ti cä kulɛ guiy ɛ walɛ. La nyin la funny thing di kɔn. Ɛn philosopher. Ti la guiy yɛn ŋi̱ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn, majority of you, dee lar wä ci kɛn la guiy ɛ tɔ. Ti kɔn la guiy yɛn kɛ ci thil luɔt ti kɔn, nyin muaŋni ti kɔn, nyin ŋa̱ri ti kɔn, nyin duali ti kɔn. Te rɔɔk kɛn gua̱a̱th ti thuɔ̱k thi̱n. Kɛn la guiy ɛ tɔ. Ciɛ wä go̱o̱r ni wä bi lɔc ɛ te, no. Tɛ riet mi la lar kɛn ɛnɛ ji̱n mi ji̱ ram mi la cär lo̱ŋ. Oh, wow. Just give me 1 second. Ya, ca telephone ca yɔt. Okay. Tämɛ la tuɔɔk mi ca telephone yɔt yɔ bɛ kän ca na bilim kɛ di Miriam wec kɛ sum up dɔŋ di kulɛ ŋa̱c wec dɔŋ liŋ yɛn ɛ jɛn. So ma ti nɛ yɛ, la ti kɔn la liŋ nɛ kɛ ti la liŋ nɛ ni ti la nyin duali ti. Okay, okay, thank you. So tɛkɛ riet mi la lar kɛ a wa ji̱n, mi kɛ nɛy ti cär every single day ci ma ti nɛ yɛ. La wa the best idea. Naŋɛ, take it from me today. Try it. The best idea will come. mi ji̱n gua̱a̱r nan pua̱a̱ gua̱a̱r nan ku ci waŋdu ciɛ kumɛ nɔ ku ci ca̱ru ciɛ gä. Kä ti diaal. Ti ni ji̱n puɔk kä bä pua̱a̱ ni ji̱n pua̱a̱ ni ji̱n la wä ci ca̱ru gä kä nyin ku nyin ciɛ ni ti pay te ji̱. La ko nɔmɔ la gä ca̱ru pany bɛ completely. That's where the good idea will come. The very best idea. Ko̱ŋ guamɔ pua̱a̱ni ji̱n bäth. Malɛ dɔ̱ŋ tɛ gaat ti gui̱i̱ yɔ. So a cä lɛl a lat in graphic way. Te ni ji̱n puɔk bäth. Guamɔ jɛn the where the best idea will come. So ɣän a ɣän ɛn nɛ yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ history di̱t ni jɛn. 1991 kɛ jɛ ruɔ̱n walɛ mɛ a ca lɛ lɛ celebrate nɛy ti tɔt. Ciɛ ɣöö i̱ deri a support Riek Machar i̱ jɛn deri 1991 lɛlɛ. No. Meri a car kä another way around. How many people ti ci liw kä Nuɔri kɛ ciö 1991? The cause is not because of Riek Machar. Cause puɔ̱nydɛ mi näk naan tämɛ a ɣöö ba history ba coth kä Nuɔr. Ko ŋa̱ckɛ jɛ Nuɔr jɛn ɛ tekɛ mi cɔal climate. Ba dhil coth ba Nuɔr ba dhil destroy. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bi history bɛ wä kɛ jam. So min gaŋ kɔnɛ ciɛ Riek Machar, ciɛ Riek Machar. A history. A jɛn ni kɛ 1991 up to today. Thilɛ ruɔ̱n mi dee wä bɛ kän kan duŋ 1991 kan warɛga kan gɔr kɛ jɛ mëë thilɛ wä Facebook ni. Kiɛ a kualar ɣöö kɛ dhamanɛ cä ro̱ŋ cä cop kä nyin politic. Dɔ̱ŋ ciɛ, it's not back from 1991, no. Gua̱a̱th danɛ cä cop kä ɣöö now I can focus kä nyin politic. Thilɛ ruɔ̱n mi ci mɛn wä one day bɛ ka̱n ka̱n duŋ 1991 kɛ cäŋ kɛ on 28 ka̱n ka̱n nora. Never. Go back to my Facebook. Go back to all 28. Biɛ jiɛ ɣöö every year la kua video lɛl kui̱dɛ. Ɣän ji̱n mi kiɛ rɔɔd ni prepare. Ŋa̱c jɛ mi ci lɔcdu jiääk kɛ ɣöö Gat Macar kɛ ɣöö ɣän ɣän ram mi la lar thuɔ̱k. Ram mi jɛn ci lɔcdu jiääk kä tämɛ Riek Macar dee dun kulɛ celebrate di kä jɛn ci dhɔran jɛ pal ɣöö bi dhɔran kulɛ jiääk kɛ jiääk mɛ kɛ ɣöö cɛ ruac na liŋ. Don't worry about that. Galuk bɛ wä run, Riek Macar bɛ wä run, wec Nuɔrä bɛ ŋot cuŋä. Bɛ leni tëë gat Nuɔrä kɛl mi biɛ lar ɣöö wec Nuɔrä tɛnɛ. Thilɛ ram mɔ do̱raar. Thilɛ ram mɔ do̱raar. Tɛ ram ya pay nɛn ci gɔ̱r wanɛ minɛ. Ɛ ikɔn ni we are waiting for the topic. I don't know what you talking about. I don't know what you talking about, my friend. I don't know mi ji̱ Nuɔr kɛ ci rɔ gɔr buth. So rɔy latdä mi kiri liŋ latdä ni ɣöö kɔn gui gɔ̱a̱r cä gɔ̱r. Latdä jɛ kɛ on 28 kä pay bä dek. Banɛ dhil celebrate kɔn Nuɔri, whether ji̱n supporter of Riek Machar or not. Gɔaa ɣöö ji̱n la ci ti ram bä post. Ciɛ every year la kua̱r duundä celebrate nän kärɔadä bä warɛgak bä gɔ̱r kiɛ bä bi raar kɛ video mi yɛr kɛn ɛmɛ. A ɣöö 1991 must be remember. Kuɔ jɛn the year in jak dhɔn Nuɔrä kä bɛ jiɛ män tämɛ mɛ te gaat Nuɔrä kɛ li̱w kɛ dɔɔr rɛy year kä Libya, li̱w kɛ rɛy year kä Bentiu, li̱w kɛ rɛy year kä Pangak, li̱w kɛ rɛy Kodä kä rɛy Lɔɔkä. Ɛ duŋ 1991. A part of our history. The question is, kuɛ la ŋut dee kɛn ci kɔn la tim every year. What for? A part of our history. Yes, mi cäŋ ya kɔn pal pɛn Riek Machar. Ko jɛn kuɛ ja̱ŋ kuɛ kɛ police. Min pal kɛ kɔn pɛn Riek Machar kɛ jɛ ko I don't care. Bä lar. Cä lar jɛ nhiam dee Riek Machar. Cäŋ ɛ gä ɛ telephone. Ko mɛ cɛ bɛɛr mɛ te jɔɔdɛ wanɛ mɛ. Mɛ cɛ nɛn Riek Machar. Cäŋ jiö bɛɛr mɛ bɛ South Sudan bɛ dä. Cäŋ ɛ pälä ken ɛ rɔ nyɔk ruac from that day up to now. I remember very well. Mëë cäŋ i̱ cɔl ci nɛ ruac kɛ 45 minutes bä la lat ni ciaŋ mi ci cäŋ mi ci riɛn mi jɛ cop. Cäŋ i̱ jiök Gatluak bɛɛr ɛmɛ bɛ South Sudan bɛ dee bɛ dan i̱ piny. Cä jiök kä luɔtdä ni ci nɛ well thought out kɔnɛ nɛy tëë lɛl nɛy ɛn ɛmɛ. Ko ji̱n cä la̱r jɛ ko ji̱n ja̱ŋ ciɛ bi police. Mi wi̱i̱ ɣɔn jɛ wee bi ɛ police. Bɛ i̱ kuɔn ni piny bɛ i̱ la̱r ni piny cuɛŋ i̱ ga̱r telephone i̱ ɣɔnɔ. Mi kun ɛ lɛ ruac tämɛ Riek Machar ta̱a̱ te jɛ tämɛ gɔaa. Ko jɛn kuɛ ja̱ŋ police. Gɔaa. Wur mi tekɛ dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri mi duŋdi̱t mi cie mi nan dee wä la kä thiec jɛn ram mi thil luɔt mi yual i̱ ja̱ŋ. Mi ta̱a̱ ma ɣän Gatluak dee ciɛ bi ja̱ŋ. Mi nhiam ɛn ja̱ŋ. Derɛ ro̱o̱ lɔɔkä mi nan derɛ kɔn tim. Mi caŋ mi jɛn bɛ Gatluak wi̱i̱ bɛ la kä thiec jɛn. Ja̱ŋ derɛ ro̱o̱ pan gak nan kɛɛliw derɛ tim. Ja̱ŋ derɛ ro̱o̱ gan ki̱i̱r nan kɛɛliw derɛ tim. Ja̱ŋ dee ben tiw kɛɛliw derɛ tim. Dee Gatluak kul la kä thiec jɛn. Ci ja̱ŋ dee cɛ bi käp Gatluak. No. Gatluak mi tekɛ back up mi duŋdi̱t mi cärkɛ mi naan ɛ kua support ɛ back up community dee mi ciek mi naan. No, ci ja̱ŋ dee ca lar yɛ Riek Machar. Cäŋ ɛ gɛ ɛ telephone. Mëë jɛn i̱ bɛɛrɛ mɛ bɛ South Sudan bɛ dee. Gatluak bɛɛrɛ mɛ pälɛ cu ca nyɔn i̱ jɛ kɛ cä jiö no. Cä jiö ji̱n min jiäk kä ji̱ ɛ wee ji̱n ku ja̱ŋ ku kɛ police. Ja̱ŋ ciɛ dee police for what? Yɔ̱ŋ gat telephone in cäŋ kɛn ɛ rɔ nyɔk ruac män tämɛ te ruac thokdan. Ɣän Gatluak la la̱r na thok. Kɛn ɛ rɔ nyɔk ruac. Kä cä bi päl ɣöö ci na̱ny kɛ August 28, 1991. Kɛ ŋa̱c jɛ jɛn the turning point. It has nothing to do with Riek Machar. Ɛ legacy duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Gat Riek Machar ca happen to be gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Why can we celebrate legacy duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ? Mɛ ku ja̱ŋ lɛ go̱o̱r bɛ woyɛ. Mi nɛɛnɛ kä mi naan ko yɛn tiɛtdɛ mi gɔaa. Dɔ̱ŋ tɛni ram mi a gui̱i̱k kä Jubɛ. Cäŋ ɛ pan ɛ ci ram mi ŋa̱w kɛ wecdɛ. Wur cɔal Gatwec Gaŋ Lual kä Köpɛ. Cäŋ ɛ dan mɛ ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn. Mɛ wɛ cop kä Köpɛ tɛt ini ci jɛn in gɔaa nɔ. Wur raan ci bi gɔaa ni ɣöö cäŋ ɛ dan ci li̱w bi nɛy diaal wee gaar ci yiëë na ku tɛk guɔ ci yiëë na ku wä piny gaar. Ci mɛ ci gat nya lɛw li̱w a tämɛ ani cia nɛn ci yiëë na wä piny. Ko ram mi nööŋ ni community dɛ. But mi ji̱ ram mi te lɔcdɛ wei. Cäŋ nan ci li̱w bi wei guur bɛ wiee. Bi wei guur bɛ yi tim. Cäŋ dan ɛ ci li̱w ɛn wur cɔal Gatwec Gaŋ Lual. Ciɛ Köpɛ kärɔaadɛ gua̱a̱th dap kɛ jɛ thi̱n ɛnɔ ci wiee ɣɔɔ ciɛ rɛy lɔɔkä ciɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw. Ɛ Jinub kɛɛliw. Ko ram mi te lɔcdɛ wei. Ɛ jɛn go̱o̱r ɛnɔ, ɛ jɛn go̱o̱r tëk ɛnɔ. Tëk cɛ go̱o̱r wä ji̱n ti̱em kuakä nɛn kɛ bi̱i̱n di ruak ruak i̱ ɣän jiec kɛ guɔ̱r nyi di̱t lɔɔr baaŋ i̱ ɣän kɛ thuni ciɛŋ. Nyuuri kä Jubɛ kä cäŋ nan bi li̱w bi yiëëda kɔn a Gatluakni. Bi yiëëda kɔ̱a̱c bi nɛ wee wa gaar cɛ ku gɔaa gaar ɣöö cɛ li̱w dɔ̱ŋ bi gaat Nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ lɛ yiëë. Dee raa tëk ɛnɔ. Tɛmɛ ɣöö ji̱n cäŋ nan bi li̱w bi yiëë kɔn diaal bikɛ kɔ̱a̱c bi yiëë kɔn diaal wä piny. Mi ti kä Jubɛ ɛn tämɛ. Guic yɛ tëë mi gɔaa nɔmɔ. I don't know about me ɛn Gatluak. Cäŋ nan bä li̱w. I don't know ɣöö ŋu bi Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ lar kɛ kui̱dä mɔ. But ca rɔɔdu ji̱ ram mi nan te kä Jubɛ. Mi wi̱i̱ wä li̱w kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri bi ci ɣän Gatluak ɛn tämɛ mi tɛɛ ram ci li̱w kä Jubɛ ɛn tämɛ kä nɛy ti kɔn in da̱k kɛ dhɔr. A cɛ li̱w. Ko ci ram kɛl ci li̱w ci tha̱a̱ŋ in yi li̱w already. Ciamɛ nɛn yɛ bi wee in ɣöö la ma jɛ kɛ lɔcdɛ ɣöö tämɛ cɛ ku li̱w cɛ gɔaa la wa lia̱a̱ in a maar kɛ jɛ tɛ lia̱a̱ maar na kɛ jɛ kɛ lia̱a̱ ci na maar kɛ jɛ. Tɛ lia̱a̱ maar na kɛ jɛ kɛ lia̱a̱ ci na maar kɛ jɛ. Ma la kuɔm na kɛ lia̱a̱ kä ganun ɛ jɛn ɣöö ma ci lɛl ɔ Mi ku lia̱a̱ ku deserve ba i̱ dhil nä. Lia̱a̱ mɔ ci na maar kɛ yɛ. Ko mi ci na pär mi na piny lɔr baŋ. Ci mi nak na Salva Kiir, Salva Kiir mi ya jiɛ wala ya nä, ɛŋa dee wi̱i̱ ɔ. Kä ci Junub cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛŋa dee wi̱i̱ ci dee kɔ̱a̱cni lɔcna. A ɣöö mi cɛ li̱w. Karɛ dɔ̱ŋ bi gaat Junub dɔ̱ŋ bikɛ lɛ yiëë. Okay, boss, malɛ cä ruacdu mi ci gɔ̱r cä nɛn. Dɔ̱ŋ kan, dɔ̱ŋ kiri ŋa̱cni jɛ ni dɔ̱ŋ pay ben in the middle. So a jɛ lar ɛnɔ. Yɛn gat kɔn te kä Jubɛ. Ŋäcni ɛ ɣöö cäŋ yɛ mëë ba Gatwec Lual, Gatwec Gaŋ mëë ba bɛ receive ɛ ji̱ Köpɛ diaal. A ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ram ɔ te lɔcdɛ kɛ wec. Kɛn te kä tɛk niɛ kä Jubɛ ma ta̱y thi̱n. But ŋa̱ckɛ nɛy ti kɛl kɛl tämɛ rɛydun kä Jubɛ ŋa̱ckɛ jɛ te lɔcdin kɛ wec. Tha̱a̱ŋ na thilɛ mi lɛr raan i̱ cia na dee bɛl, cia na bi bɛl ca̱r in diaal. No. Tɛn ni ram ŋäc jɛn tämɛ wee wec te lɔcdɛ wec lakin thilɛ mi lɛl. Mëë ci tuɔɔk cäŋ i̱ kä Köpɛ dee ran lesson kä yɛn gar kɔn te kä Jubɛ. Ɣöö cäŋ nan bi li̱w. Ci ram mi ci na kɔn na gɛ luŋni ci ran bi ga wec tämɛ cɛ ku gɔaa dɔ̱ŋ bi ga nuɔ̱ɔ̱rä dɔ̱ŋ bikɛ lɛ yiëë kɛ wec ci li̱w. Carɛ nɔm. Fa ɣän mi ji̱ ram pay ben, ruac nɔn latdä ni ɣöö ci ta̱nɛ ni̱n bäkɛl. Ci duɔ̱ɔ̱r ni ni̱n bäkɛl kɛn kärɔɔdiɛn. Ba August 28. Latdä ɣöö August 28 a ca lɛl create. I mean, ɛ ɣän kɔn ɛ lä Makɔl. Ɛ kɛn kɔn da̱rɛ ɣöö ci lɛl celebrate ga̱r. August 28. Ko̱n nɔmɔ ciɛ ɣöö ciɛ duŋ Riek Machar. Ɛ legacy duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Riek Machar ci cɛ happen ɣöö ba gat Nuɔ̱ɔ̱ri ni jɛ. Ɣän ci ɣän support Riek Machar. Ŋäc yɛn ɛ yɛn diaal nɔmɔ. But ni mëë ti̱i̱dɛ ni cieŋ ɛ dan ɛ cɛ ben kä picture. Thilɛ ruɔ̱n mi ci mɛ wä. Ɛ bɛ kän kan August 28 ɛ kan ɛ celebrate. No. Kä ci ɣän support Riek Machar. No. But ɛ ɣöö ɣän ŋa̱c ɛ thuɔ̱k. Tëëkɛ mi bakɔ mat thi̱n. Kɔn ɛ jɛ Riek Machar kɛ mi cakɔ bi mat thi̱n. Ci mëë cɛ kä ga̱a̱t telephone kɛ duŋ bɛr mɛ te nhial wi̱cdɛ wänɛ mɛ. I̱ bɛr mɛ bɛ South Sudan dee one day. Cɛ jɔɔk kɛ. Ko cɛ thuɔ̱k yɛ nɛn. Ja̱ŋ thilɛ wec mi banɛ mɛr mat kɛ jɛ ba ku wee ɛn ja̱ŋ i̱ ko ta̱a̱dɛ mi nan mi nhiam cia yu nɛn yɛ kɔn nuŋ Uganda. Ko ja̱ŋ mi wɛn a wä puɔt mɛ dan yɛn gaat mi kui̱ yɛn nɛ. Queen Elizabeth, Queen ɛ pay li̱w pan ni ɣɔn. A wee ci ja̱ŋ kɔn wä tɛ̈n kä Barkɛ Dhɛl tɛm ŋäc yɛn ɛ thi̱n. Kɛ Second World War wala gu First World War. Ti diaal ti ja̱ŋ. Ciɛ mɛ ci ɣɔw te wecɛ. Derɛ wat dee ber derɛ la̱t kɛ ɣöö derɛ huɔ ber derɛ nööŋ ciɛ mɛ cɛ Uganda ni cɛ kɛ nööŋ. Ciɛ mɛ tämɛ mɛ la̱t kɛ yɛ cieŋ ɛ Nyadɔw. A ɣöö ja̱ŋ puɔ̱nydɛ tämɛ cɛ dam thiriɛ cɛ nööŋ rɛy wec. Ja̱ŋ can do anything. A ciɛ nan rɔɔdan ɛn tämɛ. Apollo tɛt imal. So nan rɔɔdan. Ɛn bɛɛrɛ mɛ run ɛ kɛl ɛ cäŋ cɛ bia̱a̱ ɣän. Ko̱ Nuɔ̱ɔ̱r tämɛ ŋa̱c jɛ Nuɔ̱ɔ̱r la nany majority of them, majority of kɔn, guic kɔn ni lany ɛmɛ. Lakin mɔ bi ben run ɔ. Canɛ rɔɔdan luäŋ ɣöö banɛ focus thi̱n ɛn tämɛ. Ba ŋa̱c jɛ ɣöö Riek Machar riɛŋ ɛmɛ jiök ɛ gɛ luk ɛ bɛɛr ɛmɛ ti wi̱i̱du mɛ, bɛɛr ɛmɛ bɛ South Sudan dhili dee one day ji̱n gɔaa ni ɣöö dee riek päl gɔaa ni ɣöö ciɛ dee ca lat ciɛ dee lat tɔ̱ ɣöö bi na wä kä three region ko̱n ɛmɛ bɛ rɔɔdɛ dhil tuɔɔk run. Cä jiök kuaŋ gua̱c ɛn dee mɛ mathin cuɛŋ ɛ ga̱a̱t telephone. Kɛnɛ rɔ nyɔk ruac män tämɛ. That was 2017. 2017. How many years now? Kä min 2017 up to now. Kanɛ päl wä bä August. August 28. A wä bä celebrate cäŋ 28 kä pay 8. Ka̱n a päl i̱ kɛ wä ci Riek Machar i̱ cäŋ a ga̱a̱ telephone kɛ kui̱ bɛr ɛmɛ. No. And that's a reality. Ɛ ɣän i̱ ji̱n message ɛmɛ share kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ɣän go̱o̱rɛ ɣöö ruɔ̱n ɛmɛ. On 28 walɛ mɛ cäŋ 28 walɛ mɛ kä pay 8. A cä lɛl celebrate ɣän kärɔadä a nɛn ciël a kä your Facebook. Ko it's not about Riek Machar. Mi latdä jɛ kui̱ Riek Machar kä ɣän ciɛ ɣän support Riek Machar. Dee, why would I do it? But it's not about Riek Machar. Ɛ ɣöö ŋa̱c jɛ 1991 tɛk rɛw. Carkɛ rɛw ɛ ti̱i̱t. Mi nhiam ɛ legacy, ɛ part of legacy, ɛ part of history duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Rɛwdɛ ɛ ɣöö ɛ jɛn climax, climax a la cual ɣöö di ɣöö kɔn nɛy ti ci wä duel gɔ̱rä. Ko cä lar ni ɣöö mi can wä duel gɔ̱rä, mi ca jiök gɔ̱r essay, ba jiök a tekɛ introduction, a tekɛ three body part kɛ conclusion. Okay? But within three body part of essay, bɛ dhil tekɛ mi cual climax. Gua̱a̱th nan la di mɛ ci gɔ̱rä, gua̱a̱th nan bɛ rɔ ku nyɔk jiey. Can bɛ rɔ ku lɔ wä nyɔk wä piny kä conclusion. So 1991 was a climax of South Sudan. A wä South Sudan now, ɛŋu mi tɛɛr kɔn kɔn Junubin kä South Sudan. Go̱r kɔn wä banɛ tekɛ wei. Go̱r kɔn wä ba system kä Sudan ba gɛr. Ci 1991 cɛ bi jiɛc nhial ni. Cɛ bi lar wä no, go̱r kɔn wä banɛ tekɛ wei. Now canɛ ben kä conclusion kɛ 2011. But the climax, mëë ku duɔl ɛ ben kɛ ɣöö Gäräŋ tɔɔk mi cual i̱ New Sudan Vision. La jiön a ɛ yɛn a nyieyni kɔn banɛ Tomboro ni nööŋ, banɛ ŋa̱ni nööŋ a nyieyni kɔn kɛ ɣöö mi wanɛ wä cop kui̱ ra̱ŋ ɛ mi ji̱ ram go̱r wä bi duɔɔk i̱ Junub. Ɛn ɛmɔ confusion. Ci ideology. But ci climax cɛ bi ben kɛ August 8, 1991. A ɣöö no. Thilɛ mi cual confusion ɛ cäŋ bi li̱w ni kɔn kɔn gaat Junubin ɛ. Ɛ ci kɔn Tomboro ni kɛ ji̱ Darfur kɛ ŋa̱ni cäŋ ci kɔn go̱r kɛ kui̱ ko̱r ɛ. That's okay. Li̱w ni kɔn Junubin. Ci Riek Machar kɛnɛ Lam Akol ca bi la̱r kɔn. Ci wä bi te mi cual climax. Okay? Now, 2011, cɛ rɛ conclusion of climax. Mi te kɔn, mi ji̱ ram mi te duel gɔ̱rä. So ji̱n, mi kiɛn te mi ŋa̱c dhɔl ŋuan, cɛ lɔcdiɛn woc kä politic, cɛ lɔcdiɛn woc kä ta̱a̱ nan ci Gat Machar na liŋ kɛ jɛ. Mäni mɔ cɛ wä end up kä sijin ɔ. But ciɛ jɛn the reality nɔmɔ. Ɣän ciɛ ɛn support Riek Machar, but 2028, I mean, cäŋ kɛ 28 kä pay 8. Cä dämɛ päl. Ku ŋa̱c jɛ ciɛ duŋ Riek Machar. A kärɛw ti ci pay la ti. Ɛ legacy duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ɛ climax duŋ South Sudan. A wä bi wä te wec mi cual South Sudan a walɛ. Fa ɣän i̱ yɛn, prepare yourself. Yes, thilɛ gua̱a̱m banɛ celebration mi di̱i̱t wä la thi̱n kɛ ɣöö dhɔran te li̱th. Car kɔn i̱ lia̱a̱n i̱ ciɛŋ. But gua̱a̱du mi te thi̱n ɔ bi warɛgakdu bi ɛ la kä Facebook du, bi Facebook du bi ɛ lɛl 2028. I mean, 1991. Kɛ cäŋ a 5 bëë, yom ji̱ mɛ bëë, kɛ August 28. Päl ti kɔ̱kiɛn tɔ lätdi tɔ. Mi ji̱ ram mi la wä kä live Facebook. Excuse me a second. Mi ji̱ ram mi la wä tekɛ Facebook, wër walɛ cäŋ 28. A jɛn cäŋ ɛ tɔ̱ kɛ mi cual climax kä South Sudan. A wä ba ben spell out. A wä tɔ̱ kɛ mi cual self determination for South Sudan wä 1998. Kä jɛn kua kɔl näk kɛ jɛ walɛ. A jɛn te Riek Machar kä sijin tämɛ kä Jubɛ. A jɛn kua Riek Machar lɛ humiliate tämɛ kä Jubɛ. A ja̱a̱ŋ. Kɛ wä di kɛ wä ba history nɔmɔ ba delete. Ja̱ŋ ɛ wrong. Kɛ wä mi ca la̱r kɔn a gua̱ndɔɔŋni kɔn nɔmɔ ni wal. A wä mi pal kɛ ja̱ŋ. Ci mi dee pal ram mi te ciök da̱rä mi jäl nɛ ciök da̱rä. That's why kua Riek Machar kua humiliate kä Jubɛ. I̱ ba Riek Machar ba humiliate, ba luk mi thil pek kɛ wä ba history duŋ mëë cɛ ka̱m raar, ɛ ci ɣɔw te mi cual South Sudan ɛn tämɛ, ba wee path dhɔr South Sudan i̱ ja̱ŋ, ja̱ŋ yɛn ɛŋa. Ci mi kuakä anɛn ɛn tämɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ci confuse. Tɛkɛ kumɛ mi te nɛy thi̱n, tɛkɛ ja̱ŋ mi ci ŋä kulɛ gɔ̱rä kä pan. Dɔ̱ŋ cia nɛn kä one of my live video. Ji̱n, you've been fighting with the government for 2 years. 2 years. Tɛkɛ ja̱ŋ, tɛkɛ kumɛ ku pay kä. Thilɛ kum mi ku pay kä. Ja̱ŋ ɛ ci gɔ̱a̱r kä, ci comment kä Facebook, kä ŋa̱t däŋ, kä live video mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Cä jiö mi kui̱ yiëë tuɔɔk jɛ kɛ 20, kɛ 208. A wä bä nuɔ̱ɔ̱ri remind. Yɛn, tɛ riɛk mi a benä, tɛ riɛk mi a benä, tɛ riɛk mi a benä. Kä riɛkdan ɛ ja̱ŋ. 208. Thilɛ kumɛ, mi tekä kum, mi tekä Jubɛ, ciɛ kumɛ. Ciɛ kumɛ. It's not even a government. Kɛ ja̱a̱ŋ ti ca dol rɔɔdiɛn ti cuɔl kɛ duŋ, ti cuɔl kɛ duŋ 1991 ti go̱o̱r kɛ wä ba history la legacy nuɔ̱ɔ̱rä i̱ ba destroy. Ɛ kɛn da̱a̱r rɛw. Tɛɛdɛ diɛn dee kɛ cuɔl kumɛ ɣän. Ciɛ ni mi kueŋ ŋɔa. Pa a ɣän i̱ yɛn, mi ti kä Ethiopia, mi ti kä Uganda, mi ti kä Europe, mi ti kä Australia, mi ti kä United States, mi ti kä Canada. August 28. Banɛ dhil, ciɛ mi la kuay celebrate ni ciaŋ. Kɛ ɣöö ɛ legacy, ɛ part of legacy duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Latdä ni ɣöö a cä lɛl ɛ celebrate ɛ walɛ 2026, 13 years after mëë ca nuɔ̱ɔ̱ri nä ja̱a̱ŋ. A cä lɛl ɛ celebrate ɛn kärɔadɛ. Kɔn ɛ lä Makɔl. Kɛ ɣöö kɔn da̱rɛ la kuc celebrate. Thilɛ ruɔ̱n kɛl mi cä lä Makɔl mɛ nɛn ɛ ciɛ miss. Ɛ bɛ kän ciɛ warɛga gɔ̱r kɛ August 28. Cäŋ jɛ da̱rɛ wi̱i̱ bädäk kä pay bädäk. Ko la kuɛ cäŋ mɔ la kuɛ remember. Kɔn da̱rɛ kɔn ɛ lä Makɔl. Ca päl ruëë nuɔ̱ɔ̱ri diaal, ca päl ruëë tɛ̈ diaal, ca päl ruëë Junubin diaal dee mɔc rɔ̱diɛn ka̱a̱cni i̱ jäl kɛ kɛɛl Riek Machar kɛnɛ läm. But kɔn da̱a̱ rɛw kɔn ɛ lä Makɔl. Kɛn kɔn la ni a celebrate every year. Ko ŋäcnɛ thuɔ̱k. Ɣän i̱ bia te mal, ɛ jɛ ruac bɛ ɣän ɔ. My last word. Mi ji̱ ram mi te kä US. Please tɛkɛ duɔl mi a ba lɛl kɛ on 29. Duɔl mɔ tɛkɛ duɔl mi ba cɔl, tɛkɛ duɔl mi a cɔl kɛ on 29. That mean ɛ wä kɛ Saturday bee. Mi ji̱ ram te kä US, wër kä duɔl mɔ. Wër kä duɔl mɔ. Kuɔ duɔl mɔ, yɛn liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ma la lar jɛ yɛ, te ram ci ŋä kulɛ yɔr kä. Galuk, ji̱n ti kä Canada. Ɛŋu mat rɔɔd kä nyin US, cɛ juɔl liŋ nɛ mɛ gɔaa. Ji̱ ram lar yɛ wä nɔ, ji̱ ram nan kɛn te nuɔrɛ kiri understand. Ku wä ji̱n dhɔran kɔn a kɔn kɛl. Mɔ ɛn tämɛ ti̱dɛ mi tɛ duer kɛl mi ca duer ram kɛl a kuɛ kɔn dial a fɛk. Tämɛ mi te kɔn kɛ kuäär mi gɔaa kä US. Derɛ nuɔr dee kɛ luäŋ kɛ mat. Kuäär tämɛ nuɔr jɛ ram kɛ rɔadɛ. Kä wä thilɛ wä kua̱r gɔɔ. Mi la guɔ̱r kɛ wuni system. System mi tekɛ mi ba kulɛ follow. Ciɛ mɔ ci ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn ka̱p kä unity diɛn mɔ cual kɛ jɛ government. Then ba follow kɛn. Ba nuɔr ba näk kɛ jɛ. Mäni kɔn kɔn nuɔri min kɛ last 5 years. Kɔn nɛy di kɔn la ruac kam ni kɔn, we realize wä mi la riɛk kä community dan ɛ lack of leadership. But i̱ yɔɔ mi canɛ tekɛ opportunity. Mi dee leadership mi gɔaa mi dee kulɛ kuany. Banɛ wä da̱a̱n rɔɔdɛ nɛmɛ lɔa, nɛmɛ Jikäny, nɛmɛ Gawär, nɛmɛ Bentiu. Run mi canɛ ku thuɔ̱ɔ̱, canɛ ku thuɔ̱ɔ̱ thi̱n ɛnɔmɔ. Banɛ ku ka̱m whoever canɛ ka̱m yɔmɔ. Run bɛ kɔn diaal wä jiɛ kɔn diaal. For example, mëë dan ŋuɛn min tuilɛ wa̱a̱dɛ ci Bentiu kulɛ dee. Mëë dan a jɛn tuŋ mëë dan ɛ kun wä support ɛlɔ̱ŋ. Mëë ci Riek Machar bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛnɛ ciekdɛ. Kɛ däman thitdɛ ni Taban ci ŋuɛn wee kɔn bul. Ɛ i̱ tɔ̱rɔ̱ kɛ dɔk. Ɛn tämɛ riet ɛmɔ kä wee kɛ kɔn bul kɛnɛ wee kɔn dɔk. Ɛn yɛ kɔn diaal a pɛk kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kuäär nɛy dan ɛn ŋuɛn mi kɛɛr rɔ mat ja̱a̱ŋ. A cɛ cuɔ̱ŋni cuɔ̱ŋnikɛ tëë wal. A cɛ cuɔ̱ŋni cuɔ̱ŋnikɛ tëë wal ŋuɛn puɔ̱nydɛ. Barkɛ dhɛl ciɛ ya̱dɛ. But decision ɛ cɛ naŋ ɛ wä mi ci Riek Machar mi cɛ ɣɔr ciek kɛnɛ däman thutdɛ ni Taban ɛ ɛn bä rɔɔdɛ mat ja̱a̱ŋ tämɛ cɛ kɔn diaal jiɛ. Ɛ jɛn mi ce̱tkɛ election ɛmɔ lɛ rɔɔdɛ kä US. Carɛ gɔaa. Mi ken kɔn ram mi gɔaa ni kuany kä US. Ala kuany ni ɣöö ɛ ram ɛ ram thuɔɔk duëël la. Ɛ ram ɛ ɣöö tɛm ŋa̱th ni jɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛ canɛ kuany kɛ leadership nan bɛ Nuer community bɛ mat kɛ yɛ. Ŋot ɛ bɛ kɔn diaal jiɛɛrun. Ciɛ Galuk bɛ jiɛ, cikɛ jiɛ US bɛ jiɛ, jiɛ kɔn diaal kɔn Nuääri. Ɛn luan rɔ. Ji̱n mi ti kä US. Tɛ rin mi gɔaa mi a lar Obama ni. Cɛ bi lɛk kä America cɛ kɛ jiö mi la luaŋ ni wiee ni ciaŋ. Hey, you go, hey, hey, kua na cieŋ jiäk ɛ police. Hey, kua na cieŋ jiäk ɛ politic kä US. Ila wa kuany ni kuäär US yɔ cɛ ben. Kuäär mi ram mi bo̱r yɔ cɛ ben. Bɛ bi la ni nyi nɛn ti bo̱r. Yɛ jiö kä ŋu cia la bo̱r de. Ŋu cia nɛy ti bo̱r cia kɛ lɛ bo̱r a ɣɔt. Ci mëë cɛ kɛ jiö. Mëë ya jiö nɛnɛ ji̱n ɛ. Bi lɛk diaal ti la cual kɛ ro̱diɛn ni politician di kɔn. Ca wä cɔl kɛn kɛ piny ni wä ri ji̱n ɛ kuany ni ci Bill Clinton. Run ca i̱ bi kuany kɛ Walter Magui yiëë run ba rɔw ri̱t wut. Cɛ na jiö yes we can. So ji̱n cu nyuur kä US kua decision make a group of people. Cië min ɛn Gat Yɔl Makal gɔɔ. 90% of nɛɛkɛ, I don't know, a cɛ ci lar 90%. Majority kä ŋa̱däŋ, kä ti la advisor kɛ ɛn Makal puɔ̱nydɛ. Kɛ nɛy ti kɛ ji̱ kumɛ kɛn diaal kɛ, I mean, kɛ ja̱ŋ, kɛ supporter nyin ja̱a̱ni. Ram mi bɛ kɔn kulɛ bi ruac i̱di run. Ram mi advisor kɛ diaal, majority of advisor kɛ nɛy di lär kɛɛl kɛ Salva Kiir. Run canɛ ku bi kuany kɔn Nuääri banɛ bɛ wiee. Ɛŋu ken nɛmɛ cu lɛlɛ, ɛŋu ken nɛmɛ cu. Ci mi la lar jɛ Nuääri kɔn tekɛ United States. Bikɛ wee ay ɣöö, ay ɣöö tämɛ, ay ɣöö thilɛ mi luäŋ kɛ lät kä na kä bo̱o̱kä jɛ dämaar. Ni ay dee kuëë gam. Mi la ni nɛ duel kɛ cieŋ mɔ nya Jiɛŋ Council of Elders. Kä ba wee bɛ decision Nuäärɛ bɛ lat run. But kɛ wee Nuäär cɛ rɛ la lär ɛ thuɔɔk i̱ kua kɔn jiö yɛn min tho̱o̱ŋ kɔn tëë kä leadership. La ŋa̱ckɛ ni wee personal thing. Ɛ i̱ ma lar thuɔɔk ɛ wee ji̱n i̱ dɔ̱ŋ ti̱i̱ kɛ personal case yɛn ram. Personal case kɛ leŋu. Mä ram thil mi yia mi rom kir mɛ nɛn yɛ kɛ waŋdu. Ɛŋu dee yɛn tekɛ personality kɛ jɛ mɔ. But ɛ wee ba thuɔɔk ba lar. Ay wee ɛn te mɛ kuäärɛ ay dhɛ kuëë gaŋ thil gua̱n dee mɛ wä thi̱n mäni ruɔ̱n ban tëk päl. Kui̱ lɛ ŋa̱c dee wee dɔ̱ŋ la ruac kɛ gua̱n thudɛ. Mi la ram mi kɛl kä leaders of Jiɛŋ Council of Elders. Ku wä guuth thumi ci nyaadɛ kuɛn dee kän cia ruac. Dee kän cia ilɛl mɔ advice. Gua̱n wä banɛ rɔ la thuɔ̱k. Ɛ tɛm mi wiaa Makal mi majority of nɛy ti kɔn la advisor kɛ. Ko ŋa̱ckɛ ni ko mi kui̱kɛ cuŋ bɛl ɛn Galuk. Ɛ Galuk mɛ cɛ lar ɛn cɛ liŋ ɛn tämɛ i̱ Makal gɔ i̱ support i̱ nɛy diaal ri̱w nɛy diaal kɔn la advisor kɛ. I̱ kɛ nɛy ti te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ i̱ Galuk ruac mɔ kac jɛ kɛ wä kui̱ yɛ malic. Ɛ ruacdu. Mi ri kɔn mar mi ri la one example. Ko kɔn mar tämɛ ni jɛ la number one mi la advisor kä ŋädɛ kä Makal gɔ. Kɔn mar ni supporter wur mi cual ɛ colonel, I mean mi ci ɛ colonel kä ɛ ŋädɛ kä brigadier general. Ca kä wur ɛ wur cual ɛ Ucɛn Puɔt. Cɛ lar openly. Cɛ lɛ la wala duel. Kä tämɛ jɛ la lead advisor kä Makal gɔ. Kuɛ lɛ jiɔni kɔn banɛ Salva Kiir support kuɛ lar kiɛ bɛ kulɛ bä lar ni wä dhɔn wärä tɛ riek. Kiɛ ɛn tämɛ better bɛ bi wä lo̱c ɣöö a Riek Machar kɛ ɣöö jɛn ca la̱th wi̱i̱diɛn. Bakɛ bi jiöt tɛr runi Riek Machar, Riek Machar. Mi la tɛr kɛ Nuɔ̱ri lo̱ŋ. Ko jɛn tekɛ kɛn diaal kä Jubɛ. Hey Riek Machar, hey Riek Machar, hey Riek Machar. Kä Riek Machar ŋu ci duɔ̱ɔ̱r lo̱k kä jɛ mɔ ciek kɛ Galuk. But bi ŋut ti rɛy dhɔrun. Ko Riek Machar a gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Galuk a gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ci nɛ gua̱c kä politic. I̱ yɔɔp bɛ wä duëëliɛn kä lɛr. Ɣän bä wä dueela kä Nyirol County. Rɛy lɔɔkä. Ɛŋu thil mi rum nɛy. Ɛŋu bä a baŋ lɛ wä jiök ja̱ŋ. Ɛ ji̱n Galuk ni rɛy lɔɔkä i̱ riɛkdu Riek Machar. How? Thil ja̱ŋ mi dee kɛ jiön ɔ. Ku mi ci nɛy gua̱c kä politic kɔn Riek Machar. Ɛ politic, it has nothing to do with Nuer community. Ɛn tämɛ bi raan ben rɛy Nuäärä. Ɣän bɛ ben ɛ kuäärun. Kä bɛ na bi jiöm in jiäkä kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛ duŋ Riek Machar. Kä banɛ support. I̱ yɔɔk kuanɛ wä pel, banɛ wä ɛŋu kun a pel. Ciɛ wä ci kɔn na cär gɔaa kɔn Nuääri. Makal thilɛ personal case kɛ yɛ. But kɛ wä ɣän ram mi kɛl kä nɛy diɛ kɔn ŋa̱c kɛ riɛk nan te rɛy dhuaaran. Ŋa̱c jɛ wä bi kɔn pal pel run. Ko I seen that kind of movie before. Ɣän mi ji̱ ram mi te kä United States. Te ni kɛ sɛy kä ram mi ba kuanyä. Ko min nhiam mëë dee kɔn la̱t mëë dan. Min gɔaa ca la̱t ji̱ United States. A wee cikɛ ben kɛɛl ɛmɔ. A ci garɛ thuan. A ciɛ lat a wee ɣän bä ben piny. Ciɛ wur cɔal i̱ Michael cɔal i̱ Ga̱a̱c Cɔk Cɔk. A ciɛ lar ɣän bä ben piny. Ba ram mi kɛɛl kä, a ciɛ lɛ la kɛn ba ram mi dɔ̱diɛn ba ku kuany. Cɛ ku gɔaa. Cɛ ku gɔaa. Mi gɔaa lo̱ŋ mi ca lat i̱ gar da̱rä. Mëë dee cu lɛl mëë dan dee General Assembly dee cɔl. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal bia ca nɛy da̱a̱n dhiec kuany kä state ɛmɛ, nɛy da̱a̱n dhiec kuany kä state ɛmɛ, nɛy da̱a̱n dhiec kuany kä state ɛmɛ. Nɛy tɔ ba General Assembly ba wä cɔl ɛ kɛn. Ci ta̱a̱ la lɛl kɛ jɛn i̱ wän kä constitution diɛn. Then ba electoral committee ba wä kuany cäŋ ɛmɔ. Ba ram mi te lɔcdɛ kɛ interest mi la wä ɣän bä cuɔ̱ŋ. A cɛ lɛl cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɣän ɛ Gawär, ɣän ɛ walɛ bä ruëëc. Ɛ i̱ kɛ ɣöö pan ci luaak kɔn ruëëc. Ɛ i̱ pan ɛ jɛ ci Gawär kɔn ruëëc. Ɛ i̱ pan ɛ jɛ mëë dɔ̱diɛn ci Bentiu mɛ ruëëc. Ɛ i̱ pan ɛ jɛ ci Gaajiök ruëëc. Ɛ i̱ ci Gaajɛ ruëëc. Ɣän ɛ bä rɔl lɛ cuŋ. Kä thil mi te wi̱i̱du. Bat i̱ ɣöö ɣän ɛ bä ruëëc kɛ ɣöö pan ci Gaajiök ruëëc. Ɛ i̱ ci Gaguaŋ ruëëc. Ɛ i̱ ci ji̱ Aköp ruëëc. Ɛ i̱ ci ji̱ Lɛrä ruëëc. Ɛ i̱ ci Bul kɔn ruëëc. No. Ba bi go̱r mi naan te wi̱i̱du. Ci na bi bo̱o̱th kɛ wee ji̱n Bol. Ci na bi bo̱o̱th kɛ wee ji̱n Gaajiök. Ci na bi bo̱o̱th kɛ wee ji̱n Gaajak. Ci na bi bo̱o̱th kɛ wee ji̱n Lɔa. No. Bi na bo̱o̱th kɛ mi naan di bi lät kä wee Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ɣän ji̱n ram mi te kä US mi te ram mi te gui̱i̱c gua̱a̱mɛ. Yɛn nyiri, yɛn gari, cɔl gari, gari kä mi wa tuɔɔk kɛ duɔl kɛ ɣɔn 29 duɔl mɔ leŋu, tɛm ŋi̱i̱c thi̱n, leŋu ba duɔl, leŋu ba lɛl. Ko run mi decision ba mɛk bɛ affect. Bɛ ŋä bɛ affect nɛ Canada. Mi wanɛ kuäär, a ci Nuɔr kɛɛliw ku ben raan ben nhial i̱, a ca ben kɛɛl i̱ gɔaa.